son ballet de terremoto hoy. Euforia. Abrimos paso a la juventud, señores. ¿Cuál se quieren llevar a su casa? ¡El grito de las mujeres! ¡Chiflido de los hombres! A ver, si les gusta el nuevo show ballet de terremoto, regálenme un aplauso fuerte para ellos hoy. Claro, señores, inicia la nueva juventud en el escenario.